Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Нодар Какәба ахадара зиҭоз агәыԥ «Скорпион» алахәылацәа еиқәшәеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Аԥсны иреиҵаӡоу алафахәы 20 000 мааҭ ҟалоит, ақәҵара амч аиуеит 2026 шықәса жьырныҳәамза 1 инаркны. Аҟәатәи абжьбатәи абжьаратә школ аҟны иаадыртит иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ахырхарҭа рацәа змоу аспорттә дәы. «Скорпион» агәыԥ алахәылацәа реиқәшәара мҩаԥган Тҟәарчал ақалақь аҿы, уи иалыршан Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәба иҟаиҵаз адгылара ала. Иҳәатәуп, «Скорпион» иалахәыз рахьтә 21-ҩык шҭахаз. Дара рҭаацәарақәа Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәба иҟаиҵаз аԥшьгарала иранаршьоит аҳамҭақәа. Аибашьцәа реиԥылара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, араион анапхгара. Ргәазхара изеибамбо, азныказ еибарччо, анаҩс рлакҭа хьаа хубаало еицәажәон Аԥсны ахьчаҩцәа. Убас есышықәса Тҟәарчал ақалақь аҿы агәыԥ «Скорпион» алахәылацәа еизоит. Имариам 33 шықәса раԥхьа ирхыргаз азыхынҳәра. Зегьы ахы иазцон, ирҭахын аиааира аагара. Имаҷым ирываршьаауаз рҩызцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан зынӡаск иқәыԥшӡақәазгьы. Аҿарацәа иҳацәҭахеит, 18 шықәса зхыҵуаз, 19 зхыҵуаз, 20 зхыҵуаз, убарҭ роуп сара иаҳараӡакы знеиуа исҳәарц исҭаху, избандоу, рхәыҷра рымбеит, рдура рымбеит, рҭаацәа ҟамлеит. Уажә иаҳҳәозар, убарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа Қапба ҳәа Руслан дҭахеит, Хашба Гаспар ҳәа дҭахеит. Уи абри Гаспар ҳәа зыӡбахә сҳәоз сара, уи зынӡак единственный сын ҳәа рымҳәо аурысцәа, убыс иҭаацәа иаразнакҵәҟьа ракәын ирымаз абри иҩызцәа аҿарацәа. Очамчыра ҳаналалаз иаацәҭахеит Гәыниа, Ваниа ҳәа, Матуа аишьцәа ҩыџьа, аишьцәа акәымкәа ҩыџьа, егьи еиҭа Рабешь иԥа, хҩык Матуаа ҳацәҭахеит. Уи рыҭырҩеисын ргәыла ҷкәын Чырхьына ҳәа Џьапуа, убригь дҳацәҭахеит. Кархалаа Гена ҳәа абра иаҳәшьагьы дҳацуп. Убри ирацәаҩуп, бжьҩык ҳацәҭахеит ҳара Очамчыра агород ҳаналалаз. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны Тҟәарчал агәыԥ «Скорпион» аиҿкаара иалагеит. Раԥхьа араҟа иалаз рхыԥхьаӡара маҷын, анаҩс 200-ҩык иреиҳан. Агәыԥ абаталион алырхит. Дара еибашьуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы, ирылахәын акымкәа жәыларақәа. Афырхаҵареи агәымшәареи згымыз аибашьцәа аиааира иазықәԥон. Ҳаиԥыларақәа илахьеиқәҵаганы имҩасыр ҳҭахым. Аиааира ари гәырӷьароуп, аха иаҳхашҭуам уи аиааира аагаразы зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа гәымшәақәа, рҳәон афырхацәа. Нас ҳара ҳагруппа аԥхьа имаҷын, абри сара, нас, тренерс саан, аҷкәынцәа азыҟасҵон акарате, усҟан иҟаз убри агруппа рыла ҳалагеит, нас еизҳауа, еизҳауа 220-ҩык рҟынӡа ҳнеит. Агруппа аҟынтәи абаталион ахь ҳаиасит. Нас аибашьратәы уи изҳәо аҷкәынцәа ауп, есымша са сцәажәалар сҭахым, иаҳхаагаз зегьы рдыруеит, ну, аӡәы иҟаимҵаз ҟаҳамҵеит, зегьы рзы ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит. Ус ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳагхахьеит, кырынтәгьы ҳаиқәшәахьеит, ҩышықәса раԥхьа, 30 шықәса аиааира анахыҵуаз, убысҟангьы еизызгеит аҷкәынцәа, иахьагьы нас еизызгеит, абас, анацәа ыҟоуп, аиҳәшьцәа ыҟоуп, хәыҷык, абас хлаԥшык нарыҭан, хәыҷык иԥшӡоума сыздырам, аха нас ҳамҭа хәыҷқәакгьы абас инарзыҟаҵан, шәҭқәак инадыркны агьин ишаҳхамышҭуа дҳарбар сҭахуп. Избанда, ҳа ҳгруппа адагьы иҵегьы ыҟоуп аҷкәынцәа, аха имаҷ-маҷны еизоит, уи иашам ҳәа изысԥхьаӡоит. Абра иахьа иҟоуп, нас, ҳара иҳацеибашьуаз амедеҳәшьцәа иҟоуп, иҭахаз ранацәа иҟоуп, раҳәшьцәа. Убыс иаҳа-иаҳа аибабара ҟалар иаҳа еиӷьхоит, избанда ҳара ҳагруппа аҟынтәи ирацәаҩӡаны иҳагхахьеит, есышықәса иҳагхоит, убри ауп макьана ҳаԥсы ҭанаҵы ҳаибабаны ҳаидныҳәалап ҳәа абри аҩыза хықәкыс иҟаҵаны абас ауп иахьа еизызгаз. Аибашьра еибашьроуп, иацу ахьаақәа рацәоуп, ҳала иашабоз иҳавыршьаауан ҳҩызцәа, зегь раасҭа иуадаҩыз унапаҿы иукыз уҩыза акгьы ушимыхәо анеилукаауаз акәын. Имаҷым аиааира аагара ҩымш шрыбжьаз иҭахоз ҳашьцәа. Иахьагьы аибашьра ирзаанагаз ахьаа иахҟьаны зыдунеи зыԥсахуа аветеранцәа маҷым. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра. Иаҳарак нас убра иалаз, ус уҳәар ауеит, аԥхьаӡа иалаз Гәыԥ ақыҭа Шьамԥазра аҳабла инхоз. Ус ирацәаӡамызт, сара уажәы рхыԥхьаӡара иара сзымҳәаргьы 10-ҩык, 12-ҩык иреиҳаӡамызт. Нас маҷ-маҷ Тҟәарчалаа, Гәыԥаа, абас бџьарк зоуаз, трофеи аазгоз, иаахәаны измаз, ус рҩызцәагьы рацәаҩын, абас акакала ахҭыԥқәа аанаҳкыло ҳалагеит. Акәасқьа аԥхьа, акәасқьа иахьа еиԥш сгәалашәоит, ҳгылеит. Ус маҷ-маҷ, маҷ-маҷ, нас операциақәа ақәҿиара ахьамамызгьы ыҟан, иахьамазгьы ыҟан, аԥышәа ҳамамызт. Ауаҩы аԥышәа имамкәан, нас, ар иалгахьаз, арраҵара иалгахьаз ҳмаҷын, аха иара ус ҳахысхьан срочная служба, ус маҷ-маҷ ҳҽеидаҳкылеит. Иахьа уажәраанӡагьы, нас, иҳацәҭахаз џьанаҭ роуаат, имырӡӡакәан иааҳгоит, ҳаидгылоит. Аибашьра ианалагоз амза 14 рзыҳәан ашахтаан аус зуан. Валера Џьынџьал ҳәа даан, шахткомс сыман. Аибашьра иалагеит, Багратович, уҭыҵ, иҳәеит. Симан абра военкомат аан дааит, агвардиа салан уаанӡа. Гәыԥ ҳганы ҳиргылеит, агруппа сыман, Витали Каҷабаа, аҷкәынцәа фҩык сыман. Шьарбиа Қәҭелиа, Шьалуа Хынҭба, убра ҳаҟан. Ашьҭахь нас выволочкақәа ахь ҳцон, ашьҭахь Нодар икомандахь ҳаиасит. Иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, аҷкәынцәа џьабаа рбеит, иҳагхаз рацәаҩуп. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш еиҵагылоу абиԥарақәа рнапы иануп. Дара ирдыруазароуп рҭоурых, иахӡыӡаауазароуп рыԥсадгьыл, ҳаргьы уаҟа адгылара раҳҭалароуп, рҳәон аиқәшәара иалахәыз. Дара ахәыҷқәа, бара, сара ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп. Урҭ изыԥцәызӡо иртәаны ирзеиҭасҳәеит, изныкымкәан, ҩынтәымкәан. Дара мацара ракәӡам, рықәлацәа. Абри нас аҩны ианааилак, еидыртәалан, нас ирзеиҭасҳәоит, аҷкәынцәа дара рықәлацәа бзиақәа шҳацәҭахаз, абри зыӡбахә сҳәақәоз, ихәыз, инвалидхаз, абарҭ зегьы ирдыруазарц иаԥсоуп. Апатриотизм рылоугалароуп ахәыҷқәа. Апатриотизм рылоумгалар, аԥхьа аԥсҭазаара, аԥсуара, ани аԥсуа ԥсышәала ацәажәара мацара акәӡам. Апатриотизм, рыԥсадгьыл абзиабара рылоугалароуп ахәыҷқәа. Абри ҟасҵеит, абри ҟасҵеит, исцәыуадаҩуп аҳәара. Сара са стәоуп исҳәо, са стәоуп исҳәо. Аха нас арҵаҩцәа ара рџьабаа ҟазароуп, ирацәаӡаны арҵаҩцәа рџьабаа ҟазароуп. Абри аҩыза амшқәа аныҟоу ахәыҷқәа ирдыруазароуп, ҳҿар ирдыруазароуп, ҳҿар, ҳара ҳабиԥара ирхыргаз, ҳара ԥхыӡ иаҳбар, аԥсуаа ԥхыӡ иаҳбар, ихаҳамҵоз аиааира ҳнапаҿы иҟоуп. Аӡӷаб аиҳабы 11 лхыҵуан, уи нас ахәыҷқәа ртәы ахьысҳәо саҭамзар, аха аҷкәын 10 шықәса ихыҵуан, санаалак сыбџьар ихырбганы еибыҭан ирыцқьаны исзыҟаиҵон, 10 шықәса ихыҵуан, ахысра исырҵахьан. Егьи еиҵбӡа шықәсыки бжаки ракәын ихыҵуаз, аха иахаануп, ирдыруеит, иргәалашәоит абри аурыс иҳәашьа, ну, все в ужасе войны. Егьи дара нас ирыдыркылоит, ирхашҭӡом, избанда, абри аибашьра ианалацәажәо хәыҷык, убри дара ирбоит, ну, еилыркаауеит. Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысуаз «Скорпион» абаталион иалахәыз реиԥылара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа еиҳабы Беслан Ешба. Дара ҩеибашьрак ирылахәыз Тҟәарчалаа арҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь рымҩа дырхеит Владислав Арӡынба ибаҟахьы. Аҭыԥан ихырхәан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә иацҵан Аҟармара аҳаблаҿы. Араҟа Скорпион агәыԥ аибашьра иагәылганы иааргаз абираҟ ҩнагалан, анаҩс инагӡан Аиааира иалиааз ашәақәа. Иҳәатәуп, иара убасгьы Аԥсны афырхаҵа Нодар Кагәыбаа напхгара ззиуа агәыԥ Скорпион иалахәыз аибашьраан иҭахаз аҵеицәа рҭаацәарақәа еснагь ахылаԥшра шриҭо. Уажәыгьы аганахь иаанимыжьит, рнапаҿы ирыҭан ашәҭқәеи аҳамҭақәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иреиҵаӡоу ауалафахәы 20 000 мааҭ ыҟазарц шьақәнаргылеит аминистрцәа реилазаара. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәс азы ахныҟәгаразы иреиҵаӡоу ауалафахәы 16 200 мааҭ ҳәа ишрышьақәырӷәӷәаз. Уажәы иацырҵаз ақәҵара амч аиуеит 2026 шықәса жьырныҳәамза 1 инаркны. Ацитрусшәырқәа иреиҵаӡоу ахәқәа шьақәдыргылеит 45 мааҭ кьылак азы амандарини апатырқали, 42 мааҭ алимон, 10 мааҭ кьылак зынӡа зхаҭабзиара ҳаракым ашәыр. Ажәабжь налыгӡоит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирзыршәо аԥара иацлеит. 2026 шықәса жьырныҳәа 1 инаркны ақәҵара ҿыц иаҵанакуеит 5500 ҭаацәара, 16 000 рҿынӡа ахәыҷқәа ахьыҟоу. Аҳәынҭқарратә цхыраагӡақәа ирыцымлаӡацызт 2016 шықәса раахыс. Хҩык инаркны хәҩык рҟынӡа змоу ахәыҷқәа рзыҳәаны ишьақәдырӷәӷәеит хәыҷыцыԥхьаӡа 1000 мааҭ, фҩык инаркны 10-ҩык рҟынӡа 3000 мааҭ, 10-ҩык инареиҳаны измоу ахәыҷқәа 6000 мааҭ. Апроект ҳазхәаԥшуа наҳагӡоит аҳәынҭқарра ахада иҳадиҵаз адҵақәа инарықәыршәаны. Ари ацхыраагӡақәа роуеит ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа. Иара апроект анагӡара иаҭаххоит иазырбаз анаҩс даҽа 75 миллион рҟынӡа аԥара. Ари аԥара азоужьхоит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Иара анагӡара ҳара ҳминистрра аҟынтәи аԥара азоужьхоит. Анаҩстәи азҵаара азкын аҳәынҭқарратә программақәа реиҿкаареи урҭ рынагӡареи рылҵшәақәа ахәшьара аҭреи ирызку аԥҟарақәа рышьақәыргылара. Хәҭа-хәҭала аҽыԥсахрақәа алагалоуп. Иаҳҳәозар, ирыдыркыло апрограммақәа русура аамҭа инақәыршәаны хы-етапкны аҽашоит, шықәсык инаркны хышықәсанӡа аамҭа кьаҿк иаҵанакуа. Абжьараамҭа иаҵанакуа акәзар, хышықәса инаркны фышықәсанӡа. Кыраамҭа ицо апрограммақәа фышықәса инареиҳаны ҳәа ауп ишазгәаҭоу. Предлагаем то, о чём вы говорите, Женис Султангарович, обязательно сделать, но пока ограничиться вот здесь в постановлении, за исключением вот того постановления 2016 года, а потом подготовить целиком и целиком одним решением принять, чтобы не останавливать эту работу. Согласны? Да. Проработаем. Да? Чтобы у нас не было два разных документа, чтобы смотреть сначала в один по госпрограмме, которую президент утверждает, потом будем вневедомственную смотреть, ведомственную программу. Всё понял, проработаем. Аԥсны аекономика министр Ҭемураз Амқәаб дазааҭгылеит мызктәи иреиҵаӡоу ауалафахәы аҭагылазаашьа. Иара иажәақәа рыла иазгәаҭоуп 15 000 мааҭ рҟынтәи 20 000 мааҭ ахь ахагалара. Аҵыхәтәантәи аԥсахрақәа ҟаҵан ҩышықәса раԥхьа. Иара ақәҵара аусура иалагоит 2026 шықәса ажьырныҳәа 1 инаркны. Анаҩстәи азҵаара азкын зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара аинфраструктуратә ҿиара, Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза иаҵанакуа аеровокзалтә комплекс аҿы аӡы ахьыҵыҵуа аԥшаарақәа рымҩаԥгаразы алшара рыҭаразы. Уи иалнаршоит аҳаиртә баӷәаза ӡыла аиқәыршәара. Анаҩстәи азҵаара азкын ҳтәыла аихамҩақәеи амашьынақәеи реихысырҭа раартреи рыркреи рзы аԥҟарақәа рышьақәырӷәӷәара. Уи ақәҵара иалнаршоит ауааԥсыра ршәарҭадара ацклаԥшра, ашәарҭаратә хҭысқәа рырмаҷра. Уажәнатә ашәарҭара иазку адырга ҷыдақәа 10 еихысырҭак рҿы иргылоуп. Иаԥҵоуп аусутә гәыԥ, уахь иалоуп аихамҩатә усбарҭақәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи. Анаҩстәи ақәҵара иадҳәалоу азҵаара иманы дықәгылеит Аԥсны аенергетика министр Баҭал Мышәба. Ари алагала инақәыршәаны Аԥсныҟа иҭагалахо амаҭәарқәа, альтернативтә енергетика иразку, урҭ еизакны ма рмаҭәахәқәа Аԥсны иахьа законла иазгәаҭоу ахаҵалхратә баџьи ашәахтәқәеи рхыхра. Арҭ, ари алагала инақәыршәаны, ҳарҭ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҳадиҵаз адҵа инақәыршәаны, убри азы алагала ҟаҳҵеит, иахәҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра ҳколлегацәа ҳрызҵааны, убри азы алагала иахьа ишәаҳҭоит, адгыларагьы ашәҭыр аҳәара ҟасҵоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара реилатәара иацҵо ацитрустә шәырқәа 2025-тәи рыхәқәа шьақәырӷәӷәан. Ақәҵара инақәыршәаны, кьылак азы 45 мааҭ азы ԥҵәоуп амандарини апатырқали, 42 мааҭ алимон азы, 10 мааҭк кьылак азы егьырҭ ашәырхқәа рзы. Уи зегь аџьармыкьатә хәқәа ирызхьаԥшны ауп ишышьақәыргылоу. Были произведены расчёты по себестоимости цитрусовых плодов. Они у нас вышли 37 рублей, так что минимально 45 рублей предлагается восстановить. А у нас по прошлому году? Ну, так же, аналогично, аналогично так же. Тут и доллар понизился, и, ну, есть факторы, что повышение не должно быть. Зынӡа Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иқәгылан 16 зҵаара. Урҭ рахьтә аханатә акы амш аусхәаԥштә аҿынтәи иқәган, аус адуларазы ҩ-зҵаарак шьҭаҵан. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аҳәынҭ Дума ахеилак алахәыла ауаажәларратә еиҿкаара Урыстәыла абираҟ ахымтәаҩы Џьаҳангир Мамедови реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа Урыстәылатәи апроектқәа ралархәра азҵаара. Иазгәаҭатәуп, ушьҭара амза 7 рзы Жәлар Реизараҿы Жәларбжьаратәи апатриоттә еицлабра Урыстәыла афырхацәа ртәылаҿы аиааира згази алахәылацәеи аҳамҭақәа шранаршьаз. Аицлабра иалахәын Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аԥҵоижьҭеи 33 шықәса ҵит. 1992 шықәса жьҭаара амза 7 рзы Аԥсны аибашьра анцоз аамҭазы адунеи атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа Лыхны еизаны актәи аконгресс мҩаԥыргеит. Уи иалҵшәаны иаԥҵахеит аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи рассоциациа. Ахантәаҩыс далхын еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ Тарас Шамба. Аконгресс хықәкы хадас иаман аҳәынҭқаррақәа жәпак рҿы инхо аԥсуа-абаза жәлар реидкылара. Аконгресс 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳаамҭазы ахеилак напхгара азҭо Муса Екзеков ааԥхьара ҟаиҵеит. Дорогие братья и сёстры, Конгресс основали в 1992 году видные общественные и государственные деятели в судьбоносный для Абхазии исторический период. С того момента одной большой семьёй мы системно реализуем проекты, направленные на сплочение народа, создание условий для возвращения соотечественников на историческую родину, укрепление и развитие гражданского общества с сохранением родного языка, культуры и традиции. В современной истории Абхазии, особенно в процессах глобализации и культурной трансформации во всём мире, фундаментальную роль в деле сохранения идентичности нашего этноса играет Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс. Сегодня мы ответственны за сбережение и передачу этих бесценных знаний и культурного наследия будущим поколениям. В них содержится многовековая мудрость и сила нашего народа, которую мы собираем воедино, чтобы использовать на благо развития страны. Мы создали условия, при которых абхазы и абазины со всего мира в доступном на шести языках формате имеют возможность следить за происходящим на исторической родине, изучать историю и традиции своего народа, общаться друг с другом и, самое главное, участвовать в проектах, реализуемых нашей командой Конгресса в местах, где функционирует представительство. В наших планах продолжить процесс открытия представительств во всех точках мира, где живут наши соотечественники. Таким образом, мы вместе продолжим укреплять культурные, образовательные и спортивные мосты, будучи силой, способствующей установлению прочных связей между Абхазией и государствами проживания народа абаза. Мы слаженная команда, нацеленная на укрепление и развитие страны. Мы система, в которой каждый осознаёт, что основой успеха абхазо-абазинского народа и Республики Абхазия является сохранение национальной идентичности, родного языка, древней культуры и богатых традиций. Всё, на что мы опираемся сегодня, создано нашими предками. Наш долг — активно работать, чтобы соответствовать их мудрости и силе, сохранить традиции народа, чтобы нести в мир свою культуру, которая делает нас добрее, учтивее к родным и близким, к женщинам и детям, к старшим. Сохраняя свою культуру и традиции, мы созидаем, обогащаем мир, вносим вклад в общее развитие человечества. Мы уверенно идём по этому пути и приглашаем всех присоединиться к созданию вместе с нами мира, основанного на национальных традициях и культуре. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны иаадыртит иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ахырхарҭа рацәа змоу аспорт дәы. Ари аҩыза аус бзиа нагӡоуп Урыстәыла зегьтәи аҿартә еиҿкаара «Урыстәыла-Аҿа» Краснодартәи аҟәша абзоурала. Аԥсны иааидкыланы ас еиԥш аҭыԥқәа 10 ҟарҵахьеит. Абыжьбатәи абжьаратә школ ахәыҷқәа рзыҳәан акырӡа зҵазкуа иус бзиан иԥхьаӡоуп иаарту ахырхарҭа рацәа змоу аспорт дәы. Урыстәыла зегьтәи аҿартә еиҿкаара «Урыстәыла-Аҿа» Краснодартәи аҟәша ахантәаҩы Роман Марченко инаҵшьны иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аспорттә комплексқәа реиҿкаара акыр шаҵанакуа ҳреспубликазы. Где сегодня у нас торжественное знаменательное событие. Мы открываем уже 10-й по счёту многофункциональный спортивный комплекс. Очень рады, что на территории этой замечательной школы. Как вы знаете, Российская Федерация активно помогает в развитии и образовательной инфраструктуры в республике. В этом году уже были переданы и школьные автобусы, интерактивные панели, передвижные мобильные компьютерные классы. И, естественно, продолжаем также развитие спортивной инфраструктуры, чтобы сделать спорт более доступным и в целом для жителей республики, и прежде всего, конечно, для молодёжи. Анапылампыл, ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, еиуеиԥшым амаха-ашьаха рыӷәӷәаразын аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ уҳәа рынагӡаразын ирманшәалан еиҿкаауп. Араҟа ӡсаха ҟаԥшь ԥырҟеит ашкол адиректор Ахра Бигәааи Урыстәыла зегьтәи аҿартә еиҿкаара «Урыстәыла-Аҿа» Краснодартәи аҟәша ахантәаҩы Роман Марченкои. Ашкол адиректор иҭабуп ҳәа реиҳәеит аобиект аргыларазы. Спасибо всем, кто помог в этом деле. Спасибо Российской Федерации. Это для нас большое дело. Аспорт дәы аартра иалахәын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба, Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа. Дара рцәажәараҟны иазгәарҭеит ашкол аҵаҩцәа уажәшьҭа аспорт мҽхакы ҭбаала рнапахь аагаразын рҽазыҟаҵараз алшара бзиақәа шырзаԥҵоу. Аспорт ҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ аартраҟны еиҿкаан ашәаҳәареи акәашареи рыла ишьақәгылаз ашкол хәыҷқәа рықәгылара. Аспорт хырхарҭа еиҳа-еиҳа ашьаҭа арыӷәӷәара, изызҳауа абиԥара уи рылааӡаразы, школцыԥхьаӡа алшара бзиақәа раԥҵара хымԥадатәиуп. Уи аус маҷ-маҷ анагӡара иаҿуп ҳаамҭазыҳәан. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аицлабра «Ашҭацқьа» алахәылацәа Аҟәа ашҭақәа гәарҭеит. Уи мҩаԥыргеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, ақалақь нхара акоммуналтә усбарҭа напхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Елена Атиопина, иара убасгьы агәыԥқәа «Акультуратә коди амазареи аекологиатә маншәалареи» рхаҭарнак Анжелика Вартикиан. Приняло участие около 20 дворов, домов. Конечно, хотелось бы, чтобы было больше, но это такой пилотный проект. В первую очередь, огромное спасибо всем жителям, кто принял участие. Получилось так, что у нас из города Гудауты приняли участие, и из посёлка Гудзера. То есть есть обратный эффект, и я думаю, что это станет доброй традицией. Одни мы ничего не сделаем без жителей. Здесь должны понимать и стараться все, от маленького до большого. И тогда, я думаю, мы добьёмся больших успехов. Шьҭа арамза 9 рзы аполитикатә партиа «Иакәу Аԥсны» аизара мҩаԥнагоит. Уи аусура ҳәаақәа ирҭагӡаны иалххоит апартиа аҭыԥантәи анапхгаҩцәа. Ишьақәырӷәӷәахоит ирҿыцу апрограмматә стратегиа. Иқәгылоит апартиа аҳаҭыр зқәу асасцәеи алахәылацәеи. Аизара мҩаԥысуеит Аҟәа асааҭ 12 шьҭа арамза 9 рзы Лакоба имҩаду «Интер-Сухум» ахыбраҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша шьҭа арамза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 14-19, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.